Ewa, assalamu alaikum. Usiku wa leo inu tarehi 21 yaho mwezi wa marsi wa mwaha 2014 ikao ngaridjihundrao harumwa msiri wa hunu mdjini Tsidje ikao zihazi zizidi hwendelea hata emakati yanu ibaki ze finition. Sha amma hu usiku wa leo unu ngamonao windji waho mdji wa Tsidje ra wababa, ra mashababi, ra wanamdji wontsi pia ngwao pvanu hausoma dua, hauomba dua, harumwa zihazi ikao ndeza hatrilwa ndziani, o mdji wa Tsidje wazihimilia hata idje hundre makati yanu, ikao baki ndeze finition, apvo harumwa muda mshashi apvo msiri ngodjo kaza kifu, apvo usiku wa leo unu, o mdji kamili ngwao pvanu, hauomba ze dua zinu, usiku wa leo unu, haundjeza baraka, o wandru ikao ndo watrendao msiri unu, msiri uhise ha heri, ikao riyundjie ha usalama eka Mngu hapvendza. Inshallah. Hama ndeli mwendo na uona, wakati unu ze hitima yasa yandisa ngesomwao, windji waho wandru wa hunu mdjini wontsi pia, ra mbaba, ra madhwamana wa mdji pia, wontsi pia ngwadjihundrao harumwa o msiri watru unu ikao, inu dua ikao iprépare usiku wa leo unu idje wombe dua heze hazi ikao ndeza baki, zitimu ha heri, riyundjie ha amani na usalama, ho wakati ikao ndo wa ambiwa kana ngodjoka uke utimu, insha Allah. Amma hu wadjau, hama ndeli ikao e dua izidi ngwendeleao hata o muda unu. Amma hu, umahala nikao nderiwonao e vide pvanu, umahala nikao ele kuba ngalindo kalitrilwa. Hasontsi pia ngarudjuwe fasira hele kuba. Ele kuba inde koto songeza msiri wondjia sona, sha hakika zihazi ikao wadjeni wanu wakao zihutadjia, o mdji wa Tsidje rizihimilia, hasontsi pia mwono emapicha, rangu mwandoni ula hata emakati yanu. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيقع في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وعلى الصراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، إلى الخيرات كلها دليلا، فاكتبنا عد التمام، وارزقنا أداء بالقلب واللسان. اللهم يا من نعمه لا تحصى، ويا من أمره لا ينصى، يا من خلق البحر لموسى بالعصا، نسبت لمن سبح في كفه الحصى، وفي القرآن العظيم حمل الحكمة، وقدسنا يا قدوس القدوس عليك، وارزقنا التقدم إليك إلهنا قد وعلى العمل التوفيق على جميع ذلك. بلطفك أن أفضي إلى رضاك، أن أنهي إلى جنتك، أن أصب ذلك إلى النظر إلى وجهك الكريم. يا الله، يا الله، يا الله، يا رب، يا رب، يا رب، يا غوث، يا غوث، يا غوث، يا أكرم الأكرمين، يا رحمن، يا رحيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ماحي بالعظام. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة العبد الحائر المحتاج الذي ضج منك فهلج فالتجأ إلى بابك الكريم. Turiya ha niaba handani yahe muasasa ya Qatar El Khairia, ikao ndo wandru ikao ngwagharimiyao e hazi inu. Ha niaba yahe société ya Sanga Service ikao mi nde dhwamana wahayo. Ha niaba yahe commission ya hunu mdjini ikao nde shuhulihanao ne hazi yaho msiri unu. Nge lazima ri rahondrana ne bahati inu rahondrana pvanu nanyi, rishukuriye, riombe Mnyezi Mungu ukaya tsi hale pvanu ika Mngu yapvendze ridje ridjirane uzadeni, hoke hazi inu ngedjo timwa ha kheri, ha namna ikao sontsi piya ngaridjo djiviwa, ngaridjo na wasaya, watsonda si, wadjo huiona, waishukuriye, insha Allah. Mimi ngamtekeleze shukura zahangu makhsusu, haisa ye hazi inu iwaswili ye daraja iliyo, niyo ngedjo timwa ika Mngu yapvendze, ye amri ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sha neze juhudi zahanyu nyi wandru wa mdji wa Dzandatsike. Nge zinu, inu alama nkuu inu yafanyishiha pvanu leo, hukaya djatsanganyihe riombe hazi yahatru dua. Hukaya mongoni mwe izo ndo hukaya rishukuru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mana, e mana eza waswili pvanu, zinu nde ze jitihadi zahanyu, na hukaya ngarifanyo hazi yahe nyumba ya Mnyezi Mungu, wenge Mnyezi Mungu lazima rinike hena ndziya tsoka uyontsi, ne hena nvu, ne hena jitihadi, ne hena pvanu pvalo shiba, alhamdulillah Rabbil Alamina, ngupvasahilisho, no ze ndrongoo zinu zishinde zinde hata ziwaswili pvanu leo pvanu. Zinu tsi mali. Mana enge randza rambe ze mali zaka lazimu zigharamiye hazi inu enda hata iwaswili, zidjo kaya mafunvu mayili holiho leo yakaya tolwa, wakati sisi rakadja renge hazi inu. Sha inu yaswili pvanu, kayidjaswili pvanu hasibabu mapesa. Inu yaswili pvanu hasibabu mahaba. Nge kanga wandru wakao ngwao hunu mdjini, hau ngwao harumwa ye bavu inu kwatsuelewa izo, lazima pvangu nihundre fursa inu, nizambe ili wazidjuwe, kaya wasike fikiri kama zinga zipata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Joni Sami, baba la mwananyasi, ngapvo ndrongoo ikao tsika udhani kangu djo hundre fursa inu, waka ridja pvanu ngapvo wandru watsuelewe taratibu ya hazi inu mnaendeleao. Tsika utumaini ka inu djo iwonesa faswaha kitekniki rahana si wandru djina shauli wakadja ziwonesa, zidjo roha pvanu na udziro wa uhelewa. Waiza hazi namna zidjiro pvanu nizionesa ha ufupvi kwezi. Mwananyasi pvanu aswili ndo kaya msihiri, ulazimu utaleshiwa. Rapvondze ra undani yede namna nikiwe devis. Sha hama mnazionesa pvanu hakusudia yahentsi tarehi nkuu harumwa ze hazi zifanya pvadzima no wadjeni wanu. Sha mbe ze faswaha ya uhamba badedi ufanya ukadjo udja uzitekeleza. Hadjihudu mukangu lazimu rangu de madirisha yanu, hata uzungusa wontsi pia, itrilwa karo, yembidi ya mbwani hunu msihiri. Badala wo, ibatalo shi djendji, iboha rangi, djendji nkudi, au isa indji uchafu kabula, hakusudia, badala he talo shi basi, djanga shi na utsaha karo, ya uka idjetiye, harumwa madirisha hata msihiri wontsi pia. Djapvekao, pvondze wadjau, platino nao yakazo pvo dju yayo, apvo ngapvo hazi zindji zabakisha. Ngapvo ya uriwonao, ngapvo ze masikiti djo kaziwa, ngapvo ye rangi mahsusu, ikao iyo ndo djo ri mara mwaze mabao, ridjama mabao sisi kindudu hazi. She iyo ndo djo nese éclairage, ne rangi kusudiwa harumwa ya hazi iyo. He namna rawona apvo wadjau, pvanu yarudi ya yapvo, ntsini mwapvo ngayo tula karo wadjau. Yapvo nge mabao ya ndandasi asili hambani, djumkina yasukumiwa, au yadzodzwa, au kadha, sha kusudia wadjau kadjanga ya tsaha karo, mahsusu, idje tila ntsini mwe namna ilifu yarudia iyo, hata waswili, pvontsi wadjau, ili zidishe nuru, na usailifu harumwa harumwa na udjisa wa ihazi kundi akusu yefanye pvanu. Yo nde mana ikao wakati tsaha ukaya, mimi ngamdjo shinda nihudhurishe karo iyo, na ne sima ya ukaze karo iyo, sha ngamandzo mnisaidiye namna ya ukaze karo iyo, ili nisahilishihe pvangu, harumwa izi nafasi zahe hazi. Endrongoo yo imkinishiha, yene sababu ya madhwamana, muda unu ngapvo wandru, mkontsi, ikao wadjitayarisha kamwe ngwapvendze, nisahilishihe mafundi, ushinda wakaze karo inu ko, djebili tsale pvanu kamwe ngwapvendze hazi iyo, ishinde yandisishihe, ili fursa yahe hazi ya mwananyasi ya tena kandza nitekelezezia, harumwa izi yabidi, relewe hazi namna kundi nileo, hata idje itimu kamwe ngwapvendze.